Samsir kan ndak ado nampak doh, nak. Ntar, Teh, Teh, tunggu, tunggu Badia. Samsir ndak nampak doh. Pilih ya, Teh. Badia atau Samsir? Samsir. Mau dibuang ke laut? Samsir. Nah, awak mangarah yo, Sir. Mangarah yo. Ah, Bang Ucok lai. Doyok apo jin? Jin lah. Orang yang ada kok. Ndak, nyo untuak jadi pemeran bencong Thailand. Gambuang. Gambuang. Gambuang, gambuang, gambuang. Selain gambuang. Ya, iya. Gambuang, gambuang, gambuang. Prepare ya. Lu setuju lu tadi. Nggak lurus dia. Kayak tadi dia. Ah, tahan. Oh, ya betul. Kalau Kapan lagi kau jadi kameramen? Kalau Samsir apo Doyok? Enggak kok. Doyok. Hah? Enggak kok. Babini tigo. Oh, Samsir. Samsir lah. Bohong. Tigo tu saketek. Jin apo insang tabuak? Enggak kok. Tabuak. Tabuak. Lu suruh dulu pilih, pilih dulu baru lu kasih apanya gitu. Obi pacaran jo jando? Apa? Tapi, tapi. Pacaran jo jando. Jadi lah banyak jando tabuak. Badia. Jalan dikit, Badia. Copyright. Nggak sanggup copyright. Ah, Da Panjul apo Doyok? Doyok. Oh, Da Panjul, Da Panjul. Kan Da Panjul lihat nggak? Namuah Da Panjul jadi anggota Pak RT liak. Bilang dipecat. Gara-gara pecat, ada pecat dah. Oh, dah pecat dah. Enggak, dia warga. Panjul kan warganya RT. Iya, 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 iya. Cuma ya itu, kolam baru ditinggal 3 detik aja langsung habis airnya. Ya enggak? Bang Jin cool gini. Cool. Ya, iya, gua juga mau ngomong itu, Teh. Tapi nyo menikmati naik oto. Oh, pernah menikmati roda itu. Jadi lah, tinggi gaduang di darat ko. Gaduang. Nah. Gaduang, Pulau Gadung. Oh, nyo kalau di lauik tu ndak ado gedung doh. Ada, ada. Ah, iya sih, sadolah. Iyo. Kawan ikan hiu. Ikan hiu. Ado ciliknyo guritan, apo saketek. Kalau nggak banyak lah, cabang rambuik. Sesekali nemu samsir gitu. Iya. Hah? Ado samsir di lauik? Ya, ada lah. Samsir, samsir di laut. Nyo punyo buntuik apo ndak nyo? Samsir. Iyo, punyo ikua ndak? Ada lah. Samsir tu di mana-mana tu. Di mana-mana ada samsir. Pergi naik angkot, nah, dia bawa angkot. Jadi, ban bocor, tambal ban, samsir juga orangnya. Pangkas rambut, samsir juga. Kamu tak tahu lah. Aduh, film coklat, apo tu? Hollywood lah. Film apa, Bang? Dia aja yang garap semua. Inyo sih sadolahnyo kambang, kambang banyak. Dia tu, tu. Eh, ndak buliah ado cewek tu. Sok cool gaya Badia. Di lauik banyak. Ah, ko mah, Bang Jin. Caliak wah, ado ko lauik. Tinggi gaduangnyo. Gaduang, gaduang. Gaduang. Baru makan permen aja udah bisa gua bahasa Minang. Gaduang. Iya. Tambah lah samsir tu. Lain ndak nyo makan di buayo yang di bawah jembatan BIM tu samsir tu? Iya, itu asli ya? Asli mah. Asli mah. Baru tadi nyo video mano aja urang dakek, mano urang video nyo, Bang? Nggak, aku takut samsir ngeliat buaya tu, buaya tu yang lari. Apa ngecek tu dia, Bang? Ngecek tu tadi, Bang. Takut buaya tu kan. Main ilak-ilak buaya nampak di Jadi gini, gini, Teh. Samsir. Buaya tu bakal pergi kalau emang mesti nemu samsir dulu. Dia keluar kan, disangka kan, kemarin kan ceritanya kan samsir off, die. Ya kan? Die, oh. Ah, ternyata kan samsir nggak jadi die. Ya. Karena dia tahu Doyok naik kan. Ya. Udah lah, awak kalau gimana, gimana, Teh? Kan nak jadi, awak mati lo ya. Ah, biarlah awak di depan Doyok naik kan. Sir, damai, Sir. Sampai malam sore. RT, macam itu, beko sampai malam suaro RT. Hei, jan dia, jan dia. Jan, ah, beko, ebo lah rumah RT. Kalau DA lah udah. DA lah kuah. Ba-install ulang. Rupanya pas giliran sound card-nya kan, voice-nya kan, voice suara Samsir yang keluar kan. Iya. Balik ke pengaturan pabrik. Mending kalau pengaturan pabrik, mending normal kan. Ini enggak. Pas reset factory kan, langsung lisensi Samsir yang ter-enter kan. Astagfirullahaladzim. Sir. Kanai bana Samsir. Balik, Sir. Jadi gimana kali ya Samsir nih? Enggak, Samsir dari mana? Lebih. Jadi kampuang ko cocok, Banjin, kalau jadi pemeran bencong Thailand ya? BT, BT. Ah, cocok bana. Cocok bana. Apa nomor? Apa nomor? Engine kura-kura, no. RPG, RPG. Kura. Gaek. Gimana? Gak jelas, gak jelas. RPG. Ah, apaan? Pendek gaek. Itu bahasa mulu jo bazoka tagih RPG kan? Iya. Padahal tu. Aduh. Gibah weh, gibah weh. Nggak, kalau kenyataan nggak masalah. Weh, berarti kenyataan loh. Aduh, aduh. Ako Sugeng ko bodoh, ko yang pandi ako. Lawak ge tahu. Aberang salah lai. Malah Bang Sugeng. Ini tertahan tadi. Dia kapai jawab tadi tertahan, Pak, cara sagan ya. Ah, kenapa? Oh. Ada kawan itu tadi, Bang? Iya. Siapa dia? Siapa dia? Siapa? Badia muka kau nggak kelihatan, Badia. Enak aja kau. Sia namo tadi? Awak ndak tahu namo ya. Nggak, Yogi. Gimana? Ni Haji Mancep dia kenal tadi? Awak kenal aja, tapi namo dia. Iya, iya, sampai namo Bang tadi mah. Iya, saya tak kaji dia. Iya. Kan saya tak kenal dia. Berarti kan popularitas Bang Jin tu. Iya, Pak, iya, popularitas, Pak, iya. Jadi, Jin, popularitas lu di daratan udah ngimbangi di lautan. Laut ndak terkenal lah, Bang. Ngeri bana persaingan di laut. Makanya kau kare-kare Jin di sini. Ah, Bang Jin. Aku dalam botol. Bang Jin, waktu Bang Jin jadi jin lauik tu, jin apo yang paling apo tu, yang paling berkuasa di situ? Jawab jujur, 3 detik. Jin Sontrol namanya. Jin Sontrol. Baru dengar gua, Jin. Toloyo warna barang ya. Sontrol. Hati-hati. Itu 3 detik ya, Sontrol lah. Itu bahayo, hati-hati typo tadi tu, mah. Sempat typo, bahayo nak teh. Sontrol. Sontrol. Jelas. Bermakna. Ambigu tu. Apa itu? Hah? Lah, siko bisa lah motong siko. Payah gua ngedit. Bisa, bisa. Lah ma, Bang Jan? Selain dari situ, lah ma, lah ma, eh? Belakang kaki ku langsung, eh. Kok bisa ya? Tapi putar-putar, Bang Jan. Ya. Ya, mencari. Udah ngedit lagi gua. Itu salah rumah. Tiga kali ngedit. Ya. Tiga kali. Panjang, panjang editnya. Tapi yang Singgalo yang sebelah belakang itu, eh. Oh, jangan. Belok kiri ya. Ah, siap, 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 siap. Kan, sampai Bomber. Aku alah, Pak RT. Sama, Bang Jin. Kalau pergi ke Gunung Padang tu makan mie abu ya lah. Oh, masuk itu. Mantap. Sinan duduk. Boleh, iya, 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 jelas. Agak sajam. Kita kan tadi udah sebar, apa namanya itu? Oh, sebar. Apa nama, kiro kan video ko nak nyodit di Bang Irfan tu kan. Masuk YouTube kan tu tanya, "Pal, kemari lu." Kali ini siapa yang punya ide? Bang Cecep, Pak. Wah, gua yang nggak bisa nih. Cari masalah nih si Jin ini. Makanya, saya udah mitra, Pak. Banyak kali aku. Saya nanti saya, iya, Aduh, panjang Bang edit nih, aduh. Gua boleh bahasa Minang nggak, dia? Boleh ya? Deh, panjang pala. Panjang, main dia tu cek datiak, duo datiak, apa doh. Iko hampir saminik main dia tu, ah. Potong saya, potong, potong. Potong. Kamu ada potong ke lah. Ini lebih 2 menit gua ngedit nih. Potong saya, potong. Aduh, panjang diedit, potong. Hilangkan. Hilangkan. Nah, mending lu pegang itu dia, keren dia. Panik lah lo. Itu yang gua tanggung kemarin. Eh, jambang nikah ya, dah baralek ya? Eh, jambang. Berarti yang di Saro Kacang yang masih jalang ya, lajang? Hah? Doyok. Doyok. Doyok lah. Seluruhnya udah mati pajak. Iya, mati pajak lah, Bang. Tapi Doyok tu sebenarnya mati pajak tu, Bang. Kok gitu? Ni bapaso-paso diduik pajak, eh? Iya, iya, iya. Bapaso-paso pajak iduik tu, manembak-nembak tu pajak iduik tu. Tapi dia Doyok ni dia. Bang Ucok lera. Iya nggak? Betul nggak? Edit. Alah. Konyol, konyol. Woi, jalan kateh ko, rumah-rumah kateh ko mantap. Ah, jangan sekarang gila lu. Bantuak apo? Bantuak di film apo tu, gek, ah? Ndak talok, ndak talok. Kebayang teh, tangga teh. Iyo, gilo. Panik jalan kateh ko, Bang. Panik jalan. Awak mangawan Mutia waktu tu masih pacaran. Kakak Manu aja langsung pingsan. Mangawan Mutia kan ado kawan di situ, Bang, waktu masih zaman pacaran. Wih, gilo, bantuak film-film Hong Kong apo tu, ah. Talok naiak. Tangga 1000 apa? Sasak angok. Tangga 1000. Eh, ndak lah bisa kamera diputar ke belakang, nak? Udah. Iya. Panek, Bang. Jadi siap lah, ada. Ada memang perintah dari memang harus menunggu hasil B checking dulu. Karena tahu benar gitu. Bisa. Iya, Kak Mega tu lah barari, alun ado baliak-baliak. RT, terimalah. Ya Allah, so sweet Bang Jin mulai. Love you, Bang Jin. Oh. Bunga rampai ya, ya. Bunga rampai. Eh, nan di muko punyo Pak RT, nan di balakang punyo Bang Ipan, punyo Icep, Jin, punyo Boto, punyo Ibadi ya. Yang mana punyo, Pak? Tu ado nomor nan biru, wah. Atu punyo Pak RT tu, ah. Apo cecek sorang atu. Atu bisuak kan malam minggu tu. Lah, lah, mancing kita lagi. Ah? Ah, bawa bini aja perempuannya, nggak boleh yang haram-haram, nggak boleh. Ah, yang halal-halal. Ya kan? Ah, tengah-tengah laut tu. Wah, nanti ya, aku kan lah lama di laut tu, tahu. Ada kamu bisa naik kapal, Jin? Bisa lah. Kapal-kapal yang terbenam tu kan banyak juga aku ngerjakan yang macam-macam dia di tempat aku di laut, aku banamkan. Berarti iko yang acok-acok hilang kapal tu. Iyalah. Jadi budak dia sama Ratu Pantai Selatan. Kopor dia ke Jogja sana. Ah, ini punya Samsir nih. Mana? Nih, ini Samsir nih, nomor karat di depan tu, ha. Kepa bagan. Ya. Ah, aku punyo Doyok ko, ha. Doyok, Doyok mending lah ya. Berarti Doyok levelnya di atas Samsir? Ndak, tu anak kuniang tu, ha. Mantap kali. Tahu, Bang Ucok anu ya, ponakan ya. Ya kan, kemarin dia pakai Mini Cooper lo. Ayo, paja tu jarang awak bedangan ka patang, paja kaliang tu. Kamanakan tu kaliang tu nak mangarati. Tapi betul, untuang lem. Jadi nggak ada masalah. Nggak ada masalah aja. Nah, Mini Cooper ko lah dibaliaknyo. Nah, lah, ada lagi, lah, alai. Oh, bagian sajo lah. Yang pantang dia model tu, kalau lah den cuci ndak basalang tu, den main agiah sajo. Bali se baru lah, nak. Bali se baru, cuman kan itu kendala ka patang. Iyo. Piti kan sadang ndak ado, tu bali dulu. Tu kini bali panggantinyo kini. Untuk makannya gimana? Untuk makan salah payah, kan. Ndak, panggantinyo apo kini? Alun lah, ko numpang-numpang ajo samo oto Pak RT baru lah. Ndak rencana? Kalau rencana? Kalau rencana kan Tesla tu lah. Tesla. Masalah, nyo kan oto listrik. Oto listrik tu kan kalau bisa dibawa di lauik kan tambah gadang energi listrik bacampur jo aia, ya kan? Kan tambah manyentrum, eh. Jadi mungkin kancang tu Tesla tu. Kalau dibawa ka kampuang bisuak kan itu. Tiba ya makanan. Minas nah. Di mana? Tapi dah tinggi, tapi dah tinggi tu, yang apa tu? Yang biasa, brosur hari Minggu. Yang rami tu. Sobok siapa tu, Bang? Ah, pek sobok, Bang. Ni miss call tadi, Bang. Tapi nak yang ke. Siko bisa. Siko lamak, di ateh lamak juo, di ateh rancak juo tu. Ah, siko padiak juo ko. Ah, tapi di sinan labiah rancak juo. Ini samo yo, Pak RT. Indah sudah, siko indah juo. Lamak siko lah. Ah, itu aja lah, Teh. Yo. Belum pernah ke sana, Teh. Indah suasana. Sana bisa, sinan lamak tu mainnyo. Jadi, Pak RT. Jadi, Doyok semalam dia udah kelewat 1 kilo rupanya dia, gang rumah Samsir. Oke, pas. Gang rumah kos dia aja nggak tahu dia. Rumah banyak. Siko saya masuk, siko parkir, siko di samping, ko di bawah. Ko Pak RT, sampai siko je lah. Ah, tu Pak RT dan siko saja. Sinan rancak itu Pak RT. Siko saja lah. Ah, siko saya parkir di bawah batang, bawah Pak RT, ah. Ah, tu. Ah, kan arah tu urang pelayanan. Romi. Itu ada ya, lihat ya. Samsir di Turki kakaknya. Iya, itu dah. Itu loh, aku kepala lah, sudah. Udah pagi sih, bukan enak. Sudah payah, Pak. Iko ente ko minta ampun. Sudah payah udah tu. Kiri, kiri, kiri. Bawa baju tu payah lah. Dah, makasih, masuk oto, Mas. Ah, tu kan oto. Apa? Kenapa, Teh? Lah, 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 lah. Panjang, lah. Ah, awas kau sampai pull up. Pull up. Ini dah pernah sinyal siko, Bang. Ada jalan dia. Ada sinyal siko. Yo, Bang, pantang. Ada sinyal siko dong, samo tekan di lauik. Saro kacang semua ni.